Mae wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. A chroeso I gau y castell yma yn y Fflint a golwg bendigedig ar wyneb newydd, y cae newydd yma yn y Fflint a gêm ddarbu yng ngwir ystyr y gair a dim ond y drydedd gêm I Fflint I chwarae adre y tymor yma oherwydd y gwaith sydd wedi bod yn gosod y cae. Ac Hugh Jones y dyfarnwr yn ei harwain o allan. Dim ond y drydedd gêm erioed rhwng y ddau dîm ar y lefel ucha. Ac un tîm yn dod yma ar waelod eithaf Uwch Gynghrair Cymru. Airbus o Frechdyn a Fflint yn chwilio am ei buddugoliaeth gyntaf mewn 6 gêm. Ar gyfer y tîm, y bwriad oedd chwarae tîm oedd heb newid o gwbl o'r wythnos diwetha, ond wrth gynesu mae'r blaenwr Acba Acbro wedi tynnu llun yn y gar ac felly newid hwyr iawn efo'r blaenwr Jack Kindle yn dod mewn yn ei le fo. Ar un system nath chwarae am ei Gaernarfon sydd dwytha, nath nhw'n fethu cyfleon. Acbro, collad mawr. Fydd Hindle, pum bach wahanol chwaraewr, fydd o'n dal y bel I fyny gymaint, ond mi neith o jyst rhedeg o Sianeli I chdi, a Owen a Harrison yn ddau nhw mor ddibynadwy yn eistedd flaen y 3 yn y cefn. Yn hi mae'r ymwelwyr, mae yna 2 newid o'r tîm gollodd yn erbyn y dre newydd yn ei gêm ddiwetha. Jamie Crowther, brofiadol, yn dod mewn I ganol cae ac bachgen sydd wedi dod drwy'r academi, George Piers, yn mynd I chwarae ar ochr chwith ganol cae. Jamie yn mynd I ddod yma fel rheolwr ysbrydoli'r tîm yma. Enwe, Edwards yn ganol cae, mae o mor dylanwadol y tîm yma. Dwi'n meddwl, mae o'n mynd rhedeg o un cwrt i'r cwrt arall, fyny lawr y cae, ond mae mor bwysig bod nhw'n cael y pêl yma at night I fyny llinell flaen. Dwi wedi bod yn sôn am 2 chwaraewyr, un yn tîm a llall. Hwn di Danny Harrison. Mae o yn 39 oed. Mae wedi curo yr Uwch Gynghrair o blaen efo Ceicona yn y garfan. A mae o yn chwaraewr mewn gema mor dyn am mynd I fod heddiw, mor allweddol fe brofiad o. Gaz Edwards, wel, hon di dymor dwytha o am PêL-DROED wrtha fi cyn y gêm. Nath o ddeud yna 2 flynedd nôl, cofia pan o'n gadael Gaernarfon. Ond mae o yn un o'r chwaraewyr na, pan ti'n gwrdd delio fo'r pwysau yma Airbus o dan ar y gwaelodion ar y funud, ti'n gwybod beth ti'n gael gyda hwn. Bydd o yn bresenoldeb anfarth yn y stafell newid na. Hugh Jones o Lanrhead ar y Mochnant yn wreiddiol sy'n dyfarnu gyda llaw y dyfarnwr gyntaf o Drefaldwyn I fod ar rester FIFA ers Gwilym Lewis o Gaer Sws. Mae'n noson braf. Mae'r cae yn ffres. Mae yna un tîm yr ymwelwyr mewn helynt. A mae yna dîm arall gafodd gychwyn gwych i'r tymor y Fflint. Yn awyddus I ail danio I tymor. Ac I gadarnhau, y tu hwnt I bob amheuaeth, yr ymwelwyr yn y piws. Lliw gwyn cyfoethog. Ac yn y du a gwyn y Fflint. Y gic gan Lewis Dutton. Mae'r peniad yn un clir gan Diaw. Y gyfle cynnar fanna I Jake Eyre fynd mewn. A mae Airbus yn dod yma efo'r gŵr yma, Jamie Reed, wedi gafel yn yr awenau I swydd cyntaf. Fel hyfforddwr yn olynu Steve O'Shaughnessy. Gamble, Malcolm Allen? Yn y sefyllfa maen nhw yn, dwi'n meddwl, mae o'n gyfle gwych I rywun fel Jamie Reed dod yma I ail adeiladu. Dwi ddim yn mynd I gael y sac oherwydd mae'n cael yniadau I dangos faint o ddim digon da ydy Airbus tymor hyn. Maen nhw 13 o bwyntiau o'r safle degfad lle ydy'r safle saff. Felly mae o'n dweud fi cyn y gêm, mae I adeiladu rhywbeth am y dyfodol. Mae'n 35 oed, a ydy o'n mynd I gael rhywbeth o ymateb yn y tîm heddiw? Yndi, oherwydd y chwaraewyr I gyd eisiau profi pwynt.
Harry Allen, sydd wedi sodli Siepaniac fel golwr y tîm cartre, yr rhif 4 yn yr amddiffyn. Ydy'r capten Thomason. Be na i ddeud o am chwaraewr o Jamie Reed. A ydy o'n wedi trosglwyddo hynna fod yn rheolwr da hefyd. Yep. 100 o goliau yn Uwch Gynghrair Cymru. 3 tencampwriaeth Uwch Gynghrair Cymru gynna fo. A'r 3 yna, efo 3 clwb gwahanol, efo'r Hill, efo Bangor, efo'r Seintiau Newydd, di ennill cwpan Cymru ddwywaith hefyd. A bachgen dymunol iawn. Mae'n deitha chdi bob dyn ydi efo 3 clwb gwahanol nath o guro'r Uwch Gynghrair. Sgorio 42 o goliau mewn 52 gêm i Bangor pan nath o guro'i. No te, os a ddim cam sefyll, mae hwnna'n bas hyfryd. I lwybr Hindle, bas i fod yn deg gan Garrett. A wedi gweld Hindle yn mynd ar ei ffordd. Pedr bach da, cyfle cynnar i wneud argraff. Ac ymddangosiad anisgwyl, yn sicr yn yr rhan yma o'r gêm. Yna 3 amddiffynwyr fanna i fynd ar ôl honna. Gwaith pwysig gan Piers i gipio honna. A cyfle am y gwrthymosodiad. Ac ar ei war o mae Beaumont. Ac oedd hi'n brwydr bach dda honna. Beaumont i gyd yn dda yn y diwedd. A'r bêl di hanelu tuag at Simmons. A mi oedd na bryder, fe gafodd Simmons i anafu, do. Rhyw 2 wythnos yn ôl, ac oedd na boeni falle bod yr anaf yn waith. Mae oedd i bod yn ddylanwadol iawn i'r Fflint ar hyn o bryd. Ia, jyst oedd o fod nôl ryddi nath nhw. Oedd wedi bod byddefnos oddi wrth y cae, ac oedd o ddim di ymarfer, nath oedd o fo'n syth mewn ryddi an. Felly oedd o fus allan i gyd fy glyd. Falle dyle hon wedi cael ei rhoi i'r golwr, a mae yna gyfle ar yr ail gyfle i diaw glirio honno. Ac mae'n cael ei chasglu gan Phillips. Ond amddiffynwr anferth Brandon Diaw yn cael ail frathiad a chyfle i Fflint glirio honna. Dydy ddim yn rhywbeth da ni'n weld yn aml, gweld tîm cartra yn chwarae 5 yn eistedd yn ôl yn y cefn. Dim 3, a wedyn yn chwarae fo'r wingbacks yma i lawr yr esgyll. Maen nhw'n chwarae efo 5, a maen nhw'n eistedd efo 5. Ia, mae'n gwad problemau i ddeu tîm yma, dwi'n meddwl, ond pan ti eb golli, pan ti eb giro mewn 6, ti di chwarae gartra mon 2 waith oherwydd oedd y cae yn barod, a dyn nhw ddal ddim di curo yma. Mae'n i jyst fel ella sef wedi newid pethau Lee Fowler heddiw. Wel, Lee Fowler ar ei fwced. Bwced neu cader ydy hynna. Ond ar y dde fanna, ac fe gafodd y gychwyn bendigedig. Hediad campus i danio ar tymor. O, mae di mynd yn hest braidd yn yr hanner dwsin o gemau diwetha. Iwan Williams ar y fain cyfanna sy'n istriolwr iddo fo. Nes i ffonio Iwan bore mas. Jyst rhyw dwyll o fo na. Dyn lori oedd y gweithio Argos yn dod rownd i dydd efo rhewgell. A peirian sgolchi. A nath o goelio fi. A fydd yna gyfnod tawel yn y gêm. Ond ges i tîm gyda fo. Gymau funud i drio dadansoddi y stori fach yna, Malcolm. Jake Phillips. Mynydd o gic mae'r i agos o lawer at Harry Allen. A da gweld y bachgen 20 oed yma yn ymuno o Burnley dros yr haf. A pawb yn disgwyl mae cyn golwr Wrecsam, Siepaniac, bydd yn aros yn y gol, ond mae Allen di geid yn dda i gipio lle Siepaniac. Un o'r rheswm yma ydy oherwydd nes di weld o fan'na wan, mae'n mynd i pyncio'r peli macan efo'i droed chwith. Mae o yn dechrau ymosodiadau, mae'n mynd i taro'r dyn ymosodwr. Pas fach dda o ganol cae i lwybr A di Airbus i fod yn deg. Ddim di cychwyn yn swil, oedd hwnna'n fler yn doedd gan James Knight. A dyna'r math o wastraff efo'r bêl, all Airbus ddim i fforddio dyd y gwir. A mae'n mynd i fod yn ddiddorol yn dydi hynny tîm sy'n mewn gymaint o grafferth, ond rheolwr newydd. A mae yna fis mêl yn amlach na ffidio pan mae yna rheolwr newydd yn does.
Mae yna oherwydd ti fel chwaraewr yn meddwl, wel, mae rai fi, os dwi eisiau bod yn y tîm, creu'r graff, oherwydd i gynno tîm i di plannu ei hun i ddod â chwaraewyr i fewn pan mae'n medru wrth gwrs. Oedd wedi bod yn ymarfer fo'n nos iau, a mae wedi bod trwy ryw batrwn o chwarae a'i ddill a'i gynllun i stopio Fflint. Ond hefyd, meddwl bo, sgynnu nhw'n byd i golli. Maen nhw ar y gwaelod, felly da ni yma i giro. Hynny yw, i danlinellu gymaint. Mae hynny yn wirionedd. Mae tîm Airbus -2 o bwyntiau ar waelod y Cynghrair a di colli 9 o'i 10 gêm ddiwetha. Ac Owen yn anhapus. Ni weld o fan hyn. Jen curo'r bel, ta'n byd yna'n cywir am hwnna. Da ni wedi gweld gymaint o gema dyddiau yma. Mae gan y dyfarnwr yn gadael y gêm, cael ei fath o tempo iddi. Gadael i'r redag. Pas fa gan Pam allan i'r asgell, mae'n cyrraedd Piers. A mi fydd Piers yn aros allan yn llydan gymaint ag agallo. Bale mewn yn chwilio am y blaenwr Knight. Ac Jake Phillips yn ôl yn 20 glwb wrth gwrs yn symud dros yr haf o Fflint. Un gol gofiadwy ganddo fo y tymor yma'r gic rydd wych na nebyn y dre newydd. Ac oedd hi dad o yn Boreham Wood heddiw yn gwylio Wrecsam yn cael gêm gyfartal. Wrecsam yn ail, Boreham Wood yn drydydd yn y Cynghrair Cenedlaethol. Ac y bêl di cael ei hanelu na fo diaw gwell ganddo fo. A sôn bod Phillips wedi gadael Fflint dros yr haf. Un o 19 o chwaraewyr a dawodd y Fflint. Mae wedi bod yn draws newidiad yng ngwir ystyr y gair. 14 o chwaraewyr newydd i mewn. Ac Lee Fowler, cyn reolwr ar dîm Radcliffe yng Ngogledd. O'r llewyn Lloegr, wedi dod â sawl chwaraewr o fanna. Ond does e ddim pwynt cymharu Fflint y tymor yma, Fflint y tymor diwetha. Maen nhw'n ddau dîm gwbl wahanol. Maen nhw'n chwarae ar gau gwahanol. A mae dyheadau nhw. Mae rhai deud yn uwch. Thomas yn y capten i Airbus. Yn ei braidd yn fler gan Stevens. Unwaith eto, James Owen yn anhapus fy penderfyniad. Wel, dyna'r smotyn achosodd gymaint o ddatl a chythrwfwl yma yn y Fflint. Pan ddoth na ryw swyddogion a phenderfynu nad oedd o 12 llathen o linell y gol. Ac o raid i Fflint chwarae oddi cartre oherwydd hynny. Mae Malcolm Allen di bod a'i dap mesur. Mae o 12 llathen o'r ochr bella'r llinell ac yn ddiddorol iawn gallu dipyn o hwyl efo Hugh Jones y dyfarnwr ac oedd o'n gweld be di uchder y bar ac oedd o'n deud, wel os dwi'n gallu cyffwrdd y bar mae'n broblem ydw fo. A doedd o ddim. Ac nid y tala o greadigaethau o bod mawr, ond oedd o eisiau gyd yn siŵr bod y bar o'r uchder iawn a'r smotyn y pellter iawn. Sa'ch chi sgorio cic o smotyn hyn ar 10 llathen, Malcolm? O'n i bod tro'n rhyw ddim yn twyll, o'n i bod rhaid ar y smotyn, ond yr ochr y gol. Wel, dyna'r pwynt mae'n debyg. Mae rhaid i'r smotyn fod 12 llathen o ochr arall y llinell gol, ac sbyn rhaid i'r bêl groesi'r holl llinell. Wedyn dyna mae'n debyg, mater o filimedre oddi, ond yn y diwedd benderfynwyd bod y cae drydfar yma wedi cael ei gynllunio'n gywir. O le a gath y Fflint sylw. Do. 10 munud wedi mynd heibio, fydd Airbus yn ddigon bodlon bod nhw wedi dal i tir. Mewn â hi, chwilio am diaw. Cic gol.
Fflint gyda llaw ar ôl canlyniadau heddiw a gawn ni gadarnhad o'r rheini unwaith eto yn y seithfed safle. Ond 6 phwynt y tu ôl i Met sydd yn y chweched safle. Cynnar ydy hi. Ac i gadarnhau canlyniadau heddiw. Nithiwr oedd gêm Cynarfon ac Aberystwyth. 2 gôl i 1 i'r tîm cartre sy'n arediad campus adre. Buddigoliaeth dda i'r bala o 4 gôl i 1 yn Hwlffordd. Buddigoliaeth well dybiwn ni UK Conam Hen y Bont. Ag i Met Caerdydd yn erbyn y Dre Newydd. Canlyniadau diddorol, canlyniadau cadarn a canlyniad i'w ddisgwyl rhwng y Seintiau a Phontypridd. Rhywbeth am y canlyniadau yna, Malcolm? Cardiau coch, o'n i ddim yn disgwyl ella. Ti'n bod, trwy'n di gael nhw, does mewn gemau yn enwedig Pen y Bont, Ceicona, Hwlffordd, mynd ar y blaen, hyd ond yn ebyn y bala. Yn chwn ebyn 10 am dipyn, wedyn 10 yr un, oedd hwnna'n gorffan hefyd, ond balans gwrdd 4 yn yr ail hanner, felly. Dre Newydd eto tan gyflawni, ond hyn yna ddeud. Dwi'n gwybod, Met Caerdydd ar etia sal. O, bobl bach fi y bron i'r golwr ag i Edwards gan ddallt i gilydd fanna. A pêl hir lawr y canol, fydd hynny di siomi Fflint. Pêl hir uniongyrchol, ddela honna ddim achosi gymaint o drafferth, ond o bosib mae bai y golwr oedd hynny. Ia, ddod i dod o'r wrth i llinell golwr, nath o ddim cyfathrebu digon ychal fan hyn i fi. Camgymeriad a cyffyrddiad sal yn y cefn gan Piers, ond wedyn ti'n meddwl, oce, beth sy'n wedi ddigwydd? A fes wedi mynd i wneud yn dda. Ie. Grydd, golwr naros ar ei linell. A mae Airbus i fod yn 10, di cychwyn. Do, ar y droed flaen, sy'n hollol iawn. Just fe oedd Jamie Reed angen i dîm o wneud. A fel oedd chi'n sôn, a dwi'n meddwl bod chi wedi gryniclo fan dda, hynny yw fel dudodd y rheolwr wrthych chi, dim byd i golli, ynde? A maen nhw'n chwarae felly. Gwaith bach da gan Cole allan at Garrett. Garrett, yn ei gwylio, mae hwnna'n bêl dda, yn dydi? A Cole ar y postyn. Simmons oedd yno. Efo'r cyffyrddiad. Ac fe arosodd y golwr yn gall. Fe benderfynodd adael iddi fynd, oedd ddim yn mynd i chyrraedd hi, ac oedd yn y fan ar lle wedyn i gwrdd ar ergyd gan Simmons. Alle Simmons di gyda well ni oedd hi'n ongl hydyn. Nath o canolbwyntio mor bwyllog ar y foli, ond wedyn nath o ddim cyfeirio. Nath o neisio bod y cyffyrddiad, y techneg yn dda, ond dim i fynd ar draws y gol. Oedd hi'n ongl dyn, ond unwaith mae o wedi reoli. Dyna di gwaniaeth. Edrycha, mae o'n canolbwyntio lle gyda'r bel, a mae o'n just cael pasio. Mae'n pasio'n berffaith, ond ti eisiau mynd am y gornel. Ti'n rhaid chdi, mae'n postyn pethau'n wag iddo fo. Mae pobl dweud mae'n un dyn, ond mae'n foli anodd, ond mae o wedi dangos i ni safona fo tymor hyn a ella dal fod i sgorio. Cyfle clir, cynta'r gêm mewn gwirionedd, ynddo? Pam ddim mynd amdani o bell. Ergyd gan Payne, a mae Payne yn cael ei adnabod i fod yn 10 fel dyn sy'n yn gallu taro nhw o bell. Ia, unwaith ti wedi sgorio o bell fel hyn, ti'n gael hyrdan i drio eto, mae ben o drosti, ond just methu cymanu a cyfeirio i mwyn ein byd i'r gornel bell yna. Maen nhw'n daro gan pethau da i hwn bachgen 11 oed. Ac yn erbyn y Dre Newydd, wel fe gafodd o chwip o gol. A tas o honna di mynd i fewn, mae'n sef o'n chwip o gol hefyd. Chwarter awr di chwarae. Phillips. Weithiau da chi eisiau chydig bach o look. Dwi'n teimlo, i ddau dîm i ddeg gwir, mae'n rhaid i chdi trio troi i'r amddiffyn. Mae'n anodd o fe'n Fflint ar y funud yr wydd y 5 yn y cefn, ond mae'n rhaid i chdi fynd trio lawr yr ochra. Mae plan a tactega bob wythnos rhywun peth gyda Fflint. 5 yn y cefn am hanner awr, a wedyn wnaeth o ddechrau dod allan. A wedyn mae'n 3 fi gyda nhw'n cefn, y 2 wedyn yn ymuno ar chwarae lawr yr esgyll. Ie, hwn o bosib yn fwy bodlon na'r llall. Ac oedd o'n deitha chi Malcolm yn dweud, dyma oedd i ddehead o at hyn oedd wedi bod na Nelly, cael cyfle i reoli. So mae'n gallu dechrau mewn lle anos, ond mae'n cael ei gyfle. Ia, mae'r ddau reolwr yn ffrindiau mawr. Dwi'n meddwl oedd clwb dwytha Jamie Reed y chwarae, mond i fyny as bythefnos yn ôl. Lee Fowler yn Ratcliffe reit syrthio'n felly maen nhw'n ffrindiau mawr fel reolwyr, ond dim rwan wrth gwrs, tra maen nhw'n
yn erbyn I gilydd y fan hyn prawn 'ma. Mae Will Evans di sgorio unig gol y gêm I Gasnewydd yn erbyn Colchester. Mae o'n cael tymor cynta da yn dod I 1-0 I Gasnewydd. Ac mae yn braf gweld stori o lwyddiant chwaraewr sy'n mynd o'r Uwch Gynghrair i'r Cynghrair. Nawr te. Sgrech fach o'r asgell i'w gadael I. Gwaith amddiffynol da. Oedd eisiau pas well na honna I roi gwrth ymosodiad yma'r bêl. Braidd yn hawdd yn syth nôl at Owen. A mae Owen yn chwilio am Garrett. Ac Stevens oedd o. Ia, da ddim yn bêl gres. Just y sydyn, tra da ni ar goliau a Will Evans a Casnewydd, mae rai ni sôn am Tom Bradshaw yn Millwall. Ydy o'n mynd I ymuno a garfan Rob Page ar yr awyren yn mynd I gwybod y byd. Roedd o hat-trick gan o wythnos yn erbyn Watford. Ac mae Airbus yn ddewr yn ceisio chwarae o'r cefn, ond mae'n gallu bod yn gêm berig yn dydi. Nath yr un peth ddigwydd yn erbyn y bala. Mae rhaid I gael y chwaraewyr, dim diffyg parch. Crowther, Ryan Edwards yn ganol y cain, a maen nhw'n medru chwarae. Ond I fi, Crowther yn mwytha sbwylar. A Ryan Edwards mwytha rhedwr. A wedyn mae pawb yn nista reit o fan am ddiffyn, felly maen nhw'n cael hwyl a just taro'r blaenwr Bradley Knight yn ddian. Dyna lle maen nhw'n cael ei hwyl I fyny rwan. Edwards a Phillips ag Edwards. Profiad diamheol Airbus yn cyfuno. A mae honna yn rhy hawdd I Stevens. A mae gan Cole. Simmons. Honna ddim yn drosedd. Mae o'n edrych yn ymbilgar ar y dyfarnwr. Chwaraewch ymlaen. Mae gan Air. Phillips. Cyfnod o feddiant da gan Airbus, lle maen nhw'n mynd efo fo, lle mae'r pwrpas. Unwaith eto, Piers, dwi'n hoffi golwg hwn. Mae hwn di bod yn fywiog yn yr hanner cyntaf yma, ac ar y gair fel sy'n digwydd mae'n goredig y bêl, ond I fod yn deg a George Pearce. Mae'n trio bod yn positif. Mae o. Mae'n trio bod yn positif pan mae ar y bêl, mae'n gwynebu'r amddiffynwr, dyna sy'n creu problemau. A mae'n debyg bod o'n handi i'w gyd chwaraewyr o wybod mae o wastad yn fanna yn dod I ar yr asgell chwith ar gael. Ynddi, a mae o'n dangos ongl da i'r dyn ar y bêl. Felly mae'n dangos, mae eisiau'r bêl, mae'n gweithio amdan y bêl. Yn ymosodol, Airbus ddim di cynnig dim byd o gwbl. Dwi'n gwybod maen nhw wedi ildio mwy na neb, a di sgorio llai na neb, dyna ddim yn yw combination da I fynd efo'i gilydd. Os gynnwch chi un o hynna'n gywir, gynnwch chi hanner siawns. Ie. Un gol gan Air. Dani o fewn eiliadau I fod hanner ffordd I mewn i'r hanner cyntaf. Hediad gan Garrett. Mae o wastad ar gael. Nawr te, o na lawiad yn fanna. Chwaraewch ymlaen mewn dyfarnwr. Fflint am fanteisio ar hynny. Y bêl I mewn gan Owen. Nôl at Stevens. Sal. Llawer iawn rhy hawdd. Mae rai fi. Wel, o'n I beth I lawr I ben ôl, o, doedd honna ddim yn gicosmotin agor. O, mae yna gamgymeriad fan hyn. Profiad gan Phillips I gael allan o'r twll. Just cymryd gormod y gyffreddiadau. Ar y munud, Jack just ddim yn cael... Weithiau, mae'n eich just chwarae dyn I mewn i'r gêm. Chydig bach o lwc fan oddi ar y dyfarnwr, chwaraewch ymlaen. Beaumont.
A mae hwnna... Fanna mae'n dod i stop gan yr ymwelwyr, ynddo? Mae rhaid i'r safon ar y gwasanaeth fod yn well, neu maen nhw'n pasio 5 lladd neu 10 lladd. Dwi'n meindio os dyn nhw'n pasio ganol cae. Dwi'n meddwl sy'n nhw'n well yn neud hynny. Ond mae rhaid y safon y gwasanaeth bod i fewn i draed o, neu fewn i gesto. Maen nhw'n igon da i chwarae lefel yma. Mae'r bel, pan na ddim pwyso'r dyn ar bel, mae'n rhaid chdi bod yn medru just pasio'r bel iddo fo. Mae Simmons o'r tîm cartre di aros lawr oddi ar y cae. Owen. Bobl bach. Ath Edwards mewn yn gadarn iawn di Owen methu coelio. Fyna ddim byd i cael ei roi yn y fan honno. Ac gawn ni olwg ar honna yn y man. Hen ddau chwaraewr de sy'n llawn profiad ar Uwch Gynghrair yma. Cyfle bach positif. Llosed gan Phillips. Di Phillips ddim cweit ar dop i gêm, na di? Na, dim ar y fyny, na. Efallai bod y chwaraewyr yma'n gwybod o chwarae bat. Jowen, oce. Mae'n ei gwadd y da. Mae'n gwybod beth mae'n neud, Je. Clefar dyn i fi. Mae'n... na, sa fi mae'n reid ti. Sa fi ddim yn reid ti. Mae gennau om. Dwi'n gwybod mae Je'n gweiddi a mae'n rwystredig yndi, a dwi'n meddwl oedd o'n clefar efo beth nath o drio wneud. Ond nath Ryan Edwards aros ar ei draed. Dwi'n meddwl bod o'n ddigon i gael cic o'r sbotyn. A profiad o bosib yna rhyw bwyso mewn yn dod i'r chwaraewr. O'n gwyno ac o'n i'n disgol os bysau'n 100% gan Je. Difyr, cic rif cyfle arall. Ydy Fflint yn dechrau cynyddu'r pwysau allan o hi gan Palmer. Dyma gyfnod gore Fflint o'r gêm o safbwynt. Pwyso J. Owen eto, golwr yn meddwl dod, mae'n aros. Diaw oedd i fyny, allan gan Phillips. At Edwards, pêl dda gan Edwards at Piers, a mae Piers mewn lle gwahanol yn sydyn. Mae gan ac unwaith eto ddyle fod i gyda'n well. Nath Edwards stopio fanna. Oedd Edwards, oedd yna gyfle fanna, a mae'n gwybod hynny, fel tas wedi colli canolbwyntio am hanner eiliad. Dwi'n meddwl eilla hynny, ond dwi'n meddwl oedd yn gwybod o'n cam sefyll, sa wedi cario ymlaen. Oedd o'n gorffwyso mewn safle lle oedd o'n cam sefyll. So, fe nath o, jyst cerddad yn araf yn ôl, wedyn gael gychwyn ac oedd o ddim digon cyflyn, ond mewn dau safle da i wneud rhywbeth gwell efo'r bel yma. Unwaith oedd o ddau neu byn dau yn y cefn, a oedd y bel, oedd o dan reolaeth ac yn sydyn, nath o just symud y bel gormod o'i flaen o i gael y dacl i mewn. Ond pan oedd o'n rhedeg efo'r bel, dyna ni problem i fo Airbus yn y mynd, pan nhw'n rhedeg efo'r bel, dyn nhw'n argyhoeddi fi pan nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud. Dyn nhw'n argyhoeddi fi, just oedd o'n argyhoeddi fi beth oedd yn mynd i neud nesa. Mae gen i brofiad, mae wedi bod ar y fainc efo Sheffield United, pan oedd Sheffield United yn adran 1. Ond dim ar ei ore, mae wedi chwarae ddimbych hefyd i sôn am fod efo'r mawrion. Phillips nawr mynd i hun, mae'n mynd i danio honna. A mae'r ddyfrdwym mwy o berig nag ydy'r gol. Wel, Jack yn mynd am y gol wrth ochr y gol yma, dwi'n meddwl edrych Mae yna gol arall, wneud i weld. Fath o fethu'r ddwy. A disgwyl i ddeud. Ie. Na ni atgoffa fwy dyn. Jack. Wrthos nesaf gyda llaw, mi fydd... Fydd o ddim yn sylwebu, fydd ni ar rhywbeth i newid ddeud. Sicr, nhw'n ni'n gofyn iddo fo am i farn ar y ddigwyddiadau ymosodol. Ie, ti'n bod o'r ergyd yna, Jake? O na, na'n gofyn. Ia, gêm cic o'na dre newydd, mae o'n sylwebu efo Sgorio. Mae Jamie Reed dal yn hapus, mond un cyfla mae'r Fflint wedi greu. Dyn nhw'n sgorio llawer chwaith, 12, dwi'n meddwl gol mewn 10 gen, rhywbeth. Beaumont.
Yep. Honna'n cael ei hildio gan Harrison. Crowther sy'n cael... Sut mae o'n cael... Maen nhw'n dweud o JB Crowther oedd yn troseddu fan'na. Mae o, JB. Hwna'n anodd i dallt. Na ni, mae'n ffordd arall wedi cael ei rhoi yn bendant. Mae dal yn ddi-sgor. Rhwng dau dîm sy'n cael trafferth sgorio tymor yma. A Cole gafodd yr ergyd. A yna wiriad mae'r rhaid, ac mae'n mynd i fod yn gic gornel. A dwi'n hoffi mae Cole ma'n chwarae chydig bach tu ôl y llinell flaen yn dydi, a mae o wedi bod yn y fan ar lle fwy nag unwaith. Do, mae wedi bod yn anlwcus rhaid y ddwyth, lle mae wedi... y bel di bownsio dim iddo fo, fatha di trio rhagweld. Mae'n rhaid i rhagweld pethau i fod y cam o flaen, a mae yn fan'na, mae yn y bwlch. Cadw i foli i lawr. Mae'r gwiriad yn gwneud cic gornel. Dos i ar gic. Och, mae hwnna'n disgyn. Oddi ar Phillips, ac yn ffodus at hi'n syth oddi ar Phillips at i gyd chwaraewyr. Mae'n bel, mae'n bel dda, ond mae Dutton yn neud yn wych, gweiddi'n gynnar. Ie, mi daflodd Lewis Dutton brian gol i'w rwyd i hun o'r hysdwetha, yndo? Y math o ddigwyddiad sy'n gallu rhoi hyn llefau i golwr. A fydd hynny wedi gydaioni iddo fo. Simmons sy'n gyda llaw yn hollach ar ôl fo gael anaf. Oedd yn edrych mewn trafferth oddi ar y cae bron iawn yng nghanol o cefnogwyr ychydig funud yn ôl. A mae o'n allweddol bwysig. Allweddol bwysig i'r tîm cartre Phillips. Gwneud digon, mae diaw yn dal i fyny. Di honna ddim yn cael ei chadw'n fyw. Mi nath i gael ei chadw'n fyw, ia. A mae Ryan Edwards y cytuno efo fi. Mae'r lliman nhw'n reit o blwyddyn ni, mae'n hyn, nath o ddim codi i liman. Neu fflag edrycha, nath o ddim oherwydd mae'na ar y llinell gwyn a dal i fod. Taflid i mewn gan Garrett. Da chi'n teimlo bod gol i'r tîm cartre yn dod yn nes ac yn nes. Cic gol fydd honna y dyfarnwr di taflu golwg tuag ati ddyfarnwr cynorthwyol cyn gwneud y penderfyniad. Ie, diaw yn ei chanol i. Wedyn... Wel, mae Simmons yn ei... Edrych a bwysau gwmpas o, Cole unwaith eto, sy'n trio ymateb i'r unrhyw fath o gyffyrddiad, mae o yna. Mae Hindle, nath reid y bel yn ôl o draws. Agosau at yr hanner awr. Owen i thaflu fyny tuag at Simmons. Ryw rwystredigaeth fan'na gan Simmons yn doedd. Ie, Thomason just yn darllen y chwarae. Captan Airbus yn just cymryd i lwybr o clefar dyna'n just cymryd llwybr Simmons. Dwi'n meddwl sa'n ras lle mae'n 10. Sa dyn yma yn curo ras yna, ond na. Nath Thomason ddod ar ei draws o cymryd lwybr o. Fe di ddim yn teipio, mae'n gorfod dynnu fel law. Ti'n ollol iawn, mewn gema mor deunig, mae rhaid nhw gael Simmons i fewn i'r gema fwy. Simmons yn trio cael ei hun i fewn i'r gem. Y dacl yn gadar, mae o yn aros lawr, mae Hindle yn y cyfamser. Mae hwnna'n taro fi ar gefn Jake Phillips. Mae'n un andros y dacl. Simmons di aros lawr eto. Owen y capten. Meddwl mynd i hun am ddiffyn da. Cyfle am wrth ymosodiad. Y bel yng nghanol cae gan Crowther. Crowther yn chwarae at Edwards ac Edwards allan at Air. A mae Simmons yn dal i lawr. A mae'n mynd i godi, da chi'n teimlo. Ac i fod yn 10. A Gareth Edwards yn diwedd mae'n rhoi honna dros yr ystys. Oedd hi'n andros o dacl arno fo. Mae'n 10, ond edrych ar on. Fatha baglu drost. Mae'n baglu drost troed pa mor dwi'n meddwl mae'n un. Bydd ddim mwy na... Dwi'n meddwl mae'n reidio'r dacl. Felly bydd wedi glanio na ni. Ia, oedd o'i wneud efo'r ffordd nath o dara'r ddeiar wedyn. Prif sgoriwr.
y tîm cartre. Ac yn y cefn, wel, Acbro oedd wedi paratoi i chwarae, oedd yn yr 11, yr ail mewn o'r dde, ac fe dynodd o linyn y gar Mark Cadwaladr efo fo hefyd. Ac mewn tymor lle mae goliau wedi bod yn bryn, maen nhw angen rheini yn chwarae. Ac Airbus dyn o'r chydig dimes i sgorio llai na Fflint y tymor yma. Ac yn y beboren Adam Davies, nawr te, fe dorodd o'i goes ym mis Ebrill, a fo oedd prif sgoriwr Gynghrair y Gogledd y tymor diwetha, 10 ar 20 o goliau, neb di sgorio mwy o goliau mewn tymor, a mae o yn ei ôl, mae'n dod yn ei ôl, gath o ymddangosiad fel eilydd wrthos diwetha, a maen nhw mawr i angen, a maen nhw wedi gollio, dydyn. O, go iawn. Mae wedi chwarae Uwch Gynghrair o blaen, da ni'n gwybod na yn yr ail adran os ti'n licio, o dan y Gynghrair yma, nath o sgorio 30 o goliau, ond oedd yn edrych yn chwaraewr cyflawn, 30 o goliau i unrhyw ymosodwr, mae'n mynd i fod yn gollad. Nath o dorri goes y gem yn y Llandudno, oedden ni'n swebu ar. Oedd hi'n gem bwysig, gem fawr, penderfynu pwy oedd yn mynd i ennill pencampwriaeth. No ta. Gres gweld o'n ôl, dyna di beth pwysig. Na neb yn hapusach na Airbus. Owen. Efo Edwards yn brathu ar ei shot efo. Da gweld Owen yn cael gemau cyson. Bob tro ti'n cael hefyd. Ti'n gwybod beth ti'n cael gyda J. Owen, dyna di beth. Ond os rhyfas, dwi'n mynd i gwyniad yn y rha, oedd y chwarae yn ôl efo Gynarfon. A na ymarfer yma nhw am ryw wsos ddwy, a wedyn nes i feddwl i fynd, beth sydd wedi gwywan? Yn ôl yn y Fflint. Diaw. Cole yn geidigod, mae gan Beaumont. So ddim byd mawr yn bod na gwys. Efo Sinclair, a pha rediad ar ôl honna. Dwi'n siŵr pwy ydi Sinclair, no? Dach chi'n edrych yn hollol sen. Ond na, Simmons diwr. Simmons. A mae gwych ti Trevor Sinclair. O, diolch yma na di. Diolch ar y cae yma'r hedeg lawr o asgell dde. Diaw. Mae Diaw symud fyny bob cyfle sydd. O, mae hwnna'n taro llaw. Capten Fflint. Dim llawer ansawdd o gwbl o flaen neu yn y treian ymysodol gan y ddau dîm a'r llall. Hynna di broblem. Mae'r ddau dîm wedi cael hwnna llawiau Joe yn da ni'n weld, ond felly sysa'r ergyd wedi bod mor sal sy'r dyfar nhw wedi dod ar bel yn ôl i'r digwyddiad yna, ond mae just gêm un tempo ar y funud i fi, a dydy PêL-DROED dim fel na, mae rhaid i gael ei sparc bach o rwla, gan i weld pwy sy'n mynd i wneud hynna. Wel, Sinclair wneud, Malcolm. Oedd Frank Sinclair yn rheolwr ar Wrecsam am dipyn sydd, ond y Trevor Sinclair yn chwaraewr gwella fan yma. Diaw. Bale yn cael ei thaflu at air. Gwnaeth da gyda fo sbiwch ar ei waro yma Diaw. Mae yna ddigon o ler ar y dde, a mae Phillips yn galw amdani ac ni derbyn ni. Sa'ch bod mewn. Nawr te. Sgri Edwards. Bob yn hyn a hyn, da chi'n gweld Airbus i fod yn deg, yn creu rhywbeth. O, hwnna'n beniad pwysig allan gan Harry Owen. Nôl mewn â hi. Cole sy'n brysur i fod yn deg. Mae Cole yn fodlon cynorthwyo'r cefn ar blaen. Simmons, mae wedi cholli hi i'r chwaraewr bach da, mae Piers. Dwi wedi hoffi golwg hwn. A Simmons yn dwy'n y bel. Simmons yn fach yn dwy'n y bel oddi arno anelu am Cole. A pa mae'r gêm yn bywiogi, mae gymaint gwell yn dydi? Ac ti'n gweld Piers, o le am yn trio, neu rhywbeth o ddeipio ddau eto, i mewn i Cwrs Cosby, a lwcus fod ddim wedi cyrraedd y bel, a Simmons, oedd rhyw last-ditch tackle doedd gan y fo i gael y bel yn glir. Be mae o'n dan, a dwi ddim yn gwybod. Dyna'n union fe ni'n mynd i awgrymu rwan. Hynny yw, pwy di hwnna? Ie, fod yw. Symud y tackle yn Cwrs Cosby. Be mae'n neud fanna?
Sa'r rioed, dwi'n meddwl, dwi'n rioed i gweld gêm lle mae'r ddau dim yn ôl colli gymaint. Pwy sy'n mynd i'r isgio? Pwy sy'n fanna eto, i fod yn deg. Piers, a mae Piers di cholli. Beaumont! A falle, tas wedi cael ei gadael. Fasa Simmons di bod mewn gwell safle. Sam di gyrra di? Ond oedd y hyn dylo dan i hi, dwi'n cytuno fo hynny. Beaumont efo'r groesiad. Fysa fo wedi cael ei. Sgwni os nath o siarad efo fo, deitha fo. Gyda llaw, mae yna ddatblygu cyson yma yn y Fflint, nid yn unig y cae, mae'r rhain yn adeiladau newydd, ac enghraifft wrthos nesaf mae prif athrawon y sir i gyd yn mynd i ddod yma i glwb y Fflint. Mae'r plant yn mynd i gael chwarae ar y cae, dyna sy'n mynd i gael ei annog, ac yna fydd yna wersi yn cael ei rhoi yn yr adeilad. Ac y bwriad ychwanegol hefyd, mae yna gaffi yma rwan di cael hwnna yn agor. Ydych chi weld o, y gwaith pren fanna ar y dde. Y bwriad ydy gadael hwnna'n agor 6 dydd yr wythnos i bobl sy'n cerdded llwybr yr arfordir. Ac dwi'n gwybod sy'n bod ar y gêm yma, ond mae yna lawer iawn o fodlon cloi cefn arno yma prynu coffi. Am ddim, dyna pa maen nhw'n... Mae bob dim am ddim yma yn y caffi, mae'n rhaid. Mae'n sy'n ddorf. Swn i'n cael gweld os yna gol yn dod. O, eto. Mae Piers. Dwi wedi hoffi olwg, ond mae rhaid i gyfadde. Fel da chi'n deud, mae wedi trio gyda rhywbeth ddigwydd. Ydy tad a fod i'r unig un ar y cae na deud sydd... Mae'n neud pethau ddigwydd, dwi'n disgwyl. Just faint o hawdd yna naturiol ganddo fo, y sgil just i deimlo, gwybod lle oedd yr amddiffynwr, a heibio fo am yr ergyd. Mae yna rei yn cael tocyn am ddim. A mae'n haws torri mewn i hwnna, nag ydi torri mewn drwy amddiffyn y ddau dîm yma ar hyn o bryd. Ond y cae y castell am reswm. Beth ydy'r lawr, maen nhw? Na, maen nhw'n cael cynnig dod lawr i ddod fewn i'r gêm, ond dim ar hyn o bryd, dwi eisiau gêm wella. Tam mae'r ciw i lawr yn y caffi. Capanad. Nesbo Sinclair yn dod i'r maes. Hendl. Wel, mae Brandon Diaw, mae o'n 6 trodfedd, 6 modus a fo'n gallu mynd i'r castell ag estyn am y ddau berson. Dewch lawr i fan hyn, ato ni. Un o'r newidiadau Lee. A mae wedi chwarae yn yr Almaen, yn yr Israel, yng ngwlad yr Ia, a rwan gyda chwanegu Fflint. Fe wella. Brofiad geia yn y Fflint. Dwi wedi... Mae wedi creu argraff ar y fito fo'r hyn. Mae'n chwarae yn ganol amddiffyn, a dwi'n meddwl mae gynnu fo mwy gynnu na yn y 5. Sa mae'n chwarae mewn 4, dwi'n meddwl mae o'n medru dod allan efo'r bêl. Ac ymuno â chwaraewyr gan cael, ond dydy o ddim yn chwarae'r system yna y dan Lee Fowler i fyny rwan. Mae'n pethau yn mynd i newid yn y Lee Fowler, mae o'n mynd i ychwanegu at y garfan dod misio nawr. Tair wythnos gafodd o cyn y tymor yn de. Ac oedd hwnna, dwi'n cofio ffrai nawr tan mae Hendl yn mynd i gynnar. Dwi'n cofio ffrai efo Neil Gibson, tymor diwetha'n rheoli'r Fflint. Hynny, nath mis Ionawr ddod, a gafodd o ddim dod â chwaraewyr newydd i mewn. Dyna pam na adawodd o am o hwn di cael y cyfle. Nath Lee Fowler ddod yma, de, a mae'n 2 chwaraewyr o gynno fo. Fo sy'n dod ar 14 arall i mewn. Felly, i'r garfan sy'n ganddo fo, Oce, na dweud un peth, oedd o'n gweithio fo 8 yn nhw, a oedd o'n nabod y ceill. 5 munud. Ar ôl 20, 10 gol, ac 1 cyfle i Simmons mewn gwirionedd yn de. Cole. Owen. Does y llif gan... Sa'r un tîm o'r llall wedi cael meddiant lle fe dech chi ddeud 4-5 pas, mae yna rhyw batrwm i'w ffordd maen nhw'n chwarae. Lot yn canslo un yn allan yna. Lot o chwaraewyr ar yr un lefel allan yna. Mae yna un neu 2, dyn nhw ddim wedi cael y beli, y dyn fel Simmons yma hyn. Dyn nhw ddim wedi cael dim gwasanaeth heblaw o croesiau yna. Lle dyle fo illa wedi gwneud yn well. A sef fo'n gret o gol. Cole.
Cael ei chipio eto gan Ryan Edwards. Phillips. Ddim digon cywir eto. Golwr wedi dod fel wedi cael ei gadael i fynd. Mae'n hyfed, mae Alan yn cael ei ddewis fel y golwr. Dwi'n yn siŵr faint yn union o hyder sydd gan yr amddiffynwyr yno fo. Problem sydd gan fo, mae'n rili staw. Mae'n just ddim yn cyfathrebu efo'r amddiffynwyr. Mae rhai fo cymryd ar amheuaeth fo o'r awyr yn mwy cynnar. Dydy o ddim yn... Wan, dyla'r amddiffynwyr fod allan o'i gwrs cosbi fo. Dwi'n yn gweithio ni nhw. A pan da chi'n 20 oed, a mae gyda chi amddiffynwyr profiadol iawn o'ch blaen, chi ddim yn hawdd gwneud hynny. Na, dydy ddim, ond mae'r rhai chdi'n neud o. Dyna ffordd ti'n tyfu. Dyna ffordd ti'n bresenoldeb wedyn. Dyna lle geith yr amddiffyn, yr hyder tiodd o. Chwarae twt. Yr ergyd yn y diwedd gan ond unwaith eto, George Peers oedd y dyn, nath y gwaith hyfryd, fo weithiodd, fo greodd. Newid asgell, a just troi'n sydyn, heibio Jay Owen, a wedyn, mae o'n dewis i ddyn y fan hyn, cofia. Dydy ddim croesi fewn, mae'n dewis mae o di ffendio bwch fach, mae o di dal i dir os di licio, tynnu hi nôl, mae o'n taro i fewn i'r ddeiar, a dyna sy'n cymryd y pwer o ddiwrthi, a mae'n hawdd yn y gol i Alan. Gareth Edwards. Beaumont ni gadael i Crowther sydd efo fo. Ac yn yr han yna'r cae, os a ddim byd yn mynd yn iawn. I'r naill dîm na'r llall mewn gwirionedd, yn y trean ola. Fedra fi'n just dweud y penderfyniad clinigol yn yr trean ymysodol. Na i'm deud yna, oherwydd dwi'n meddwl mae'r chwaraewyr ddim o'r lefel sa'n medru wneud hynny i fyny rwan. Da chi ddim yn fyny rwan. Dwi'n mynd nhw i wneud o. Ond dwi'n mis... Maen nhw well na hyn, do. Maen nhw well na be maen nhw'n neud rwan, ond gyda nhw ofn cymryd y risg ma i peidio colli siap y tîm neu system y tîm. Na cof nhw golli yn ochr yna'r cae fel Crowther yn y cornel. Mae o mwy ymwybodol o redag yn ôl i safle yn ganol cae bod wedi gadael o na croesi'r bel i fewn. Mae Crowther mor ffyddiog i Airbus, ond mae wedi edrych ar ôl i tîm i ieuenctid nhw am ddynyddodd, a mae wedi symud rwan do. A y pwynt dwi'n meddwl chi wedi gwneud yn gynt yn y gêm, dau dîm sy'n ofn colli, a mae hynny'n tueddu digwydd mewn gêm ddarbu, dydy. Mae yn gymaint o gêm darbu, wrth yma, nes i chwarae'n gêm Luton Watford, mae hynna fori, ond mae hwnna'n gêm anfarth yn Vicarage Road fori, ond mae'n anfarth yn De Cymru fori. Mae hon yn darbu. Tîm wedi cael teimlad bod hon yn darbu eto. Na, ar wahân i ryw amharodrwydd i fentro, de. Ia, dyna pam. Sa chdi, just teimlad dwi, sa fi'n Fflint heddiw, gwybod ar y rhediad mae Airbus ar, dyn nhw'n di curo tymor un, dwi'n gwybod gan nhw'n rheolwr newydd a mae'r chwaraewyr yn mynd i godi gêm i hynny, ond Lee Fowler mynd yn syth am y gêm o munud cynta, tempo uchel, dyn nhw'n dyn hynny. Phillips i hwnna'n fer. A mae Phillips di gwneud i amddiffyn i gyd chwaraewyr na ddiffyn lyncyn galed fwy nag unwaith. Munud o amser ychwanegol sy'n mynd i fod. Fedrith Airbus ddim bod yn apus efo gêm gyfartal oddi cartra mewn darbu yn y marn i, efo Jamie Reed efo'n co. Mae o gorfod mynd i ennill y gêm. Os gyda rhyw fath o uchelgeisio o aros i fyny tymor yma, tisio curo gêm yma? Nawr te, un cyfle ola. Fan hyn, mae Phillips yn arf sy'n gallu creu problemau. Fydd o'n hyrddi ohoni, mae'r golwr yn dod, mae'n meddwl am ddod, mae'n aros. Ac yn y diwedd, allan â hi gan Cole yn chwilio am Simmons, Cole eto, hynny'n fler. A ryw flerwch felly sydd wedi nodweddu'r gêm mewn gwirionedd. Dros y funud o amser ychwanegol.
Un hanner cyfle mewn gwirionedd. Dim un gol digon i'r ddau reolwr i drafod. O bosib hwn fydd fwyaf bodlon. Ond ar yr egwyl. Wedi hanner cyntaf wedi bod yn bryn a phwysol o gyfleon clir o chwarae ymosodol i wedmygu y sgôr ar yr egwyl, y Fflint dim, Airbus dim. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
Croeso nôl, ail hanner y gêm rhwng Fflint ag Airbus a Tyler McManus yn dod mlaen fel eilydd i'r ymwelwyr y capten Steve Thomason sydd wedi gadael y maes allwn ni ond dyfalu mae wedi anafu mae o. Mae o'n benderfyniad rhyfedd fel arall. McManus, bachgen ifanc, 19 oed o'r academi. A'r awyr yna, dybia i ydy'r olygfa orau da ni wedi cael heno. Mae angen i'r rhywbeth newid. Neu mi fydd y ddau dîm yn siomedig ar ddiwedd yr arlwy yma. Rheolwr newydd, mae rai bod Airbus ti'n meddwl dyma'n cyfle ni'n erbyn y tîm sy'n heb ennill ers 6 gêm. A gallwn ni o'n gobeithio mae'n cyfyd fwy o dempo i ddigwyddiad yr ail hanner fa Simmons. Phillips efo fo. A mae rhywun fel Simmons, mae ganddo fo'r gallu i droi gêm. Mae'n gallu mynd allan o'r gemau hefyd.
Ie, pan mae'n mwy o dempo, mae'n mwy o gyffro. Dyna welliant mewn â fo, chwilio am rhywbeth. Di honna byth yn mynd i gael ei rhoi. Ar ymddiffyn profiadol yn rhyw edrych ar y dyfarnwr ac yn deud, os di'n disgwyl i honna gael ei roi, mae gen i fe waith tyfu fyny wneud. Ond dyma i gryfder o. Gwynebu ddyn, Jake Phillips, wedyn, yn y cwrs cosbi, Jake eisiau dynnu fy nôl, Gareth Edwards, sefyll i dir. Yn just deud, oce, then, ti'n mynd i drio reiti trwy'n oesa fi, a ti'n mynd i ddisgyn. A colli'r bel, dyna nath o. Ond oedd hynna well gan y dyn yma. Dwi'n mynd i bod digon ar y bel yn y hanner cyntaf yna. Be sy'n digwydd i Airbus rwan? Mae Jamie Crowther di symud yn ôl wrth ymwyl Gareth Edwards yn ganol amddiffyn. Yep. Wedyn mae'r eilydd wedi dod ar. McManus sy'n dod ar. Oedd o'n chwarae os dwytha. Felly, dydw ddim yn chwarae newydd i'r tîm. Hyfryd. Dyna da ni eisiau weld. Dipyn o ddyfeisgarwch. A mae'n amlwg bod Simmons di cael gair bach yn ei glis gan rheolwr sy'n deud, wyst ti be, elli di gyro'r rhain. A'n lwcus, Beaumont. Un arall, da chi'n teimlo. I'r tîm arall eisiau cael ei yrru fyny'r cae. Mae'n fwy o chwaraewyr angen camu fyny. Cymryd cyfrifoldeb, Cole. Mae'n mynd heibio fo. Phillips yn anelu tuag at Seren yr hanner cyntaf, efo'r bar yn go isel, mae'r rhaid deud Piers. Payne. Gallu troi gêm. Ia, jyst isio rhywbeth ar ddiwedd i waith da fo. Mae'n chwarae byd i hun ar fynd, dydy, sam llawer o help iddo fo'n gwych o sgil, de. Gynnw Simmons yn neud yn dda iawn o fyna. Wella Sinclair na. Fyna ambell i beth dwi ddim yn gael anghofio na un ohonyn nhw. Mae'r awyr na. Mae'n odidog yma, dydy. Neis de. Osa artist wrth i fodd, methu gen well na hynny nefsa. Na, ar i'w ddau gariad yn cerdded lawr y lôn yn gael y llaw. Gad o'n llaw i fynd, Malcolm. Mae yna gamgymeriad yn y gema, a mae yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Just y ffordd mae Crowther wedi mynd yn ôl i fanna. Dwi'n mynd deud bod o mor dda a Thomas yn ganol amddiffyn. Mae Gareth Edwards, Crowther, y ddau nhw, dim cyflymdra o gwbl, just profiad, a di Fflint yn medru cymryd mantais. Ac ym hen arall, da ni gweld y linell fama, llinell y Fflint, dal i chwarae pimp yn y cefn. Maen nhw yna awr, a wedyn maen nhw wneud nhw newid a dechrau dod ar. Dwi'n mynd neud synwyr i fi chweith, Nick, sy'n boi'n sbio wirion arno fi. Ie, ond dyna'i dacteg oedd. Ie, es dechrau tymor. A mae'n styfnig. Mae o'n styfnig i ffordd, a wneith o aros fel mae o'n neud siŵr bod nhw ddim yn ildio a adeiladu ar hynny ar ori wawr, wneith o risgio wedyn i fynd i ennill y gêm. Dyna fo Crowther yn y pedwar cefn. Dan bwysau nath o'n dda i gael honna, mae wedi cyrraedd A angen hoeddi yn y cwrt, dyna lle mae popeth yn dod i stop i'r ymwelwyr. Y bêl gan Payne, sy'n disgrifio'r profiad o wylio y gêm yma ar y degau. Y bêl gan Cole. Simmons, Cole yn dal i fynd ar ei rediad. Chwarae teg i Crowther, nath o'n dda fanna. Cael ei chlir yn y diwedd gan Payne. Ie, Jake Phillips just cael ei ddal ar y bêl i pi bach yn ganol o cae fanna. Ond Fflint methu wneud dim byd. Tîn y byd tri o ganddyn nhw am eiliad. Pêl yn cael ei symud i gael sydyn. Mae'n bêl hyfryd mewn fan hyn. Mae rhaid i Simmons fanteisio. Mae'n disgyn a mae'n gico'r smotyn. Fel oedd o'n mynd i danio. A di Gareth Edwards methu coelio'r penderfyniad. Ond mae wedi cael ei roi ffordd arall a dyna pam oedd o'n methu coelio'r penderfyniad. Oedd hi ddim yn gico'r smotyn. Dwi'n meddwl nad Gareth Edwards eto aros ar ei draed. Mae'n hawdd gweld beth o'n trio wneud. Dwi'n meddwl di'r cae ma ddim yn helpu fo. Mae'r un newydd. Mae'r un araf efo'r bounce ma. Edrych a, mynd o tu mewn i Gareth Edwards o hwnna.
Dydy ddim yn gico'r smotin. Gareth yn mynd mewn un cyfeiriad, mae'n newid I draed yn sydyn. A Simmons yn just taro'r bêl heibio fo. A mae rhaid fod yn gorfforol cryfach wedyn I gael y ail cyffyrddiad na'i sgorio. Oedd yr olwg o angrediniaeth ar wyneb Edwards sydd wedi gweld popeth sydd wedi weld mewn pêl-droed. Oedd o'n meddwl bod y penderfyniad I cael ei roi ni erbyn ond oedd. Simmons ddim yn gweiddi o gwmpas bod o isio'r cico'r smotin chwaith. Wel, di Knight ddim di gwneud llawer na di. Ac ydi Nostar Knight gwni weld mi ddyle fod yn iawn, dwi'n meddwl. Dydy ddim di disgleirio. O, ymateb hwyr. Mi ddyle gobeithio fydd o'n iawn. Ia. Ond yn ôl, oedd y ffordd ar yr dyfarnwr. Di gweld neb yn pwyntio at smotin mor bendant a benderfynu hwnna ddim yn gico'r smotin. Mae'n pwyntio at y dyn oedd o. Ie, oedd o'n digwyddiad reit wrth ymwneud y smotin. Dydy Hugh Jones wedi cael llawer yn anghywir. Heno na I ddeud hynny, o hwn yn benderfynu reis hawdd fo'r marni. Dwi'n licio'r syniad yna o taro'r bel, ond nath o ddim gael yr ongl cywir I daro bel heibio Gareth. A dim wneud y symudiad digon sydyn chwaith o blaenwr. Dylai fod I lawr a wedyn cael yr ergyd I fewn. Oedd garden felen bach yn hallt yn doedd? Oedd yn ymol herwydd, nath o'n gofyn, nath o lawr. Ie, ac os o'na... Oedd o'n trio Edwards twyllo. yn fwy mawr, ac afo... Nath o trio twyllo, dyna direct Dwi'm yn gofyn. meddwl. Nath o trio, o'n i'm yn meddwl chwaith herwydd, nath o'n ôl ar ei draed, ac oedd o'n cyrraedd I ffwrdd. Ac 7 munud. Davies yn crysu fyny, diolch ddim ar y faint. Diolch yn na di. Creu Cyrran yn paratoi I ddod yn ei flaen. Os hynny'n dipyn o brofiad. Un arall symudodd dros yr haf o gei cona. Un arall oedd yn symud mwyn cael gêm yn de. Ia, sgorio golio pwysig dros y blynyddoedd, 2 flynyddoedd yna I cei cona do. Erbys ag an gol. Jamie Reed yn mynd amdani. Da ni wedi ddeud o fwy nag unwaith ac os I fod o di deud o wrthyn ni, dim byd I golli. Fysa'n wyrth os bysa Jamie Reed yn cadw Erbys I fyny tymor hyn. Ydy ddim y record dros y blynyddoedd am y 2 dîm sy'n dod I fyny, cofia. Ddim yn un gret. Wel, mae yna un o'r 2 di mynd lawr bob un tymor ers 2016. Ac ar hyn o bryd mae'n edrych yn debyg bod hynny'n mynd I bara. Beaumont. Sal. Yn I gael cyfle arall. Wel, di Beaumont ddim cweit yn Jake Phillips, ond mewn â hi, y gwffiad a'r peniad gan Gareth Edwards. Ia, yr unig ffordd. Dwi'n gobeithio cydmynithiwr brofi fi'n hanghywyd ond yr unig ffordd mae'na gol yma heno ydy o tafliad hir, o cic gornel, o cic o smotin, neu o... Camgymeriad? Ia, ella. Os opsiwn eraill? Fydd na ddim yn chwarae agored, dyna dwi'n dweud. Cole. Bobl bach, mae'n brysur yn y cwrt 6 na. Simmons, law. Nawr te, mae'n I chael ei clo yma. Mae'n I chael ei clo yma. McManus sy'n cael I gosbi am I hildioi. Mae hon yn gico'r smotin. Yn syth. Edrych am McManus. Edrych a. Mae o'n chwarae amdani eto, ond mae o'n glefar a mae o'n gysylltiad. Unwaith mae'n cyrraedd y bel am y trydydd gwaith efo cyffyrddiad. Mae o'n gwadd y dacl am yn chali. A McManus yn meddwl mae Mick McManus oedd o. Ac yn rhoi'r dyn ar y cynfas. Ac os geith rhywun o'n hwn y gico'r smotin yma fysa fi'n syni. Na, fo sy'n mynd I chalu. Prif sgoriwr y Fflint. 22 oed, cefndir Academy Stag yna fo, Lerpwl. Wedyn o Lerpwl I Blackburn.
Wel, dwi'n yn siŵr os oedd cic o'r smotyn yn un o'ch opsiynau chi ar y rhestr, Malcolm, ond mi ddyle y Fflint fynd ar y blaen fan hyn. Simmons ar gic. O! Ardderchog gan Dutton, oedd hi'n gic sal, syth ato fo, ond nath Dutton yn dda. Simmons yn meddwl bod o rhy bell y smotyn i hun. Ond dydy ddim yn cael ei ail chymryd, a mae o'n methu, a nath o fynd am pwer lawr canol y gol bron a. Rhaid reit i'r golwr i dal i dydd bod yn ddewr, Dutton. Wel, mi sonio ni bod Knight di bod yn dawel, a mae Curran yn dod mlaen yn ei le fo. Oh! Arbediad gwych! Arbediad gwych! Ac y dyn o ddim i fod i chwarae. Hindle gafodd yr ergyd, a bobl bach gafodd afel arni. Do, un sefydliad. Licio y meddylfryd positif, siarp i gorffor, techneg, jyst i chwarae rownd y gornel os rhywbeth efo i droi chwith, ond methu ffeindio gornel y gol. Ond anlwcus, Fflint yn dechrau newydd ger. Wel, da ni bron iawn yn y ddegfed, munud o'r ail hanner. A mi allai Fflint fod ddwy ddim ar y blaen. A debyn ydy hynny'n argoeli, yn arwydd mae noson Airbus mae am fod. Phillips. Di penderfynu bod rhaid iddyn nhw wneud rhywbeth, maen nhw wedi bod dan y lach braidd. Payne. Wel, mae yna fwy o ddigwyddiadau di bod yna 10 munud agoriadol ail hanner mae Malcolm. A pwr wedi cael Simmons ar y bel mwy, dyna pam, ond edrych ar gwrthiad yma. Ww. Dyna ddim yn neis iawn gan chwarae'r gorau ar hanner cyntaf. Ac efo'r bariau o gwmpas y caes, a hwnna wedi gallu bod yn boenus. Be oedd yn bod efo gic o smotyn e, Malcolm? Fel un sy'n gwybod sydd wedi rhoi cic o'r smotyn i gefn y fwyd. Nath o'n edrych i fyny mi waith, jyst cadw i ben lawr. Mae rhaid chdi, mae Ivan Toney bod i'r dyn sydd wedi dod. Mae'r gen yn neud o hefyd. Mae rhaid chdi trio bod mwy dewr yn cadw llygad ar lle mae'r golwr yn mynd. A mae'n gêm seicolegol. Jones yn mynd, cyn chdi. Wedyn siapiad y gorff, wedyn mae'n gêm. Os ti'n dewis, nath o fynd o dewis i gornel, nath o jyst mynd lawr canol, a oedd hi ar uchelder perffaith i'r golwr. Oedd hi'n un hawdd, o le nath o sefyll i fyny tan yr eiliad dwytha, mynd lawr i dde, jyst dipyn bach. Oedd ddim yn y gornel o gwbl na gwaith. Curran, di'r targed. Curran yn mynd i gynnig rhywbeth gwahanol i Airbus, dyna da ni'n edrych amdano. Mae gen o brofiad ac yn sicr mi gynnig eitha fwy nac nath Knight wneud. Un peth amdano fo, mwyn na ddim byd arall, gweithiwr ydi o. Gweithiwr ydi o. Diolch yn sgoriwr ffrin, na di? Na, dim go iawn, dim yn naturiol, ond mae o yn medru ymestyn yr amddiffyn. Felly, dyn nhw'n di neud na'i mi waith yno tu ôl i amddiffyn y Fflint. 6 o gemau gan gynnwys un ymddangosiad fel eilydd a dim gol eto y tymor yma ganddo fo. A dim gol i'w hwn heno, fel ei dair o fod yn beder yn dyle. Mis Awst, dwi'n meddwl y trefniaethau o Sgorio. Ac y gŵr yma, Acba Acpro, fydde wedi cymryd y gic o'r smotyn. Nath o dre o rai fyth un yn y cael trws yn ddiweddar yn Cwpan Cymru hefyd. A mi gafodd o un yn do, yn erbyn y Seintiau Newydd. Syth ar goncwr o'r golwr, o'n i'n mynd i ddeud, yna gamgymeriad fan yna doedd camddealltwriaeth am ddiffyn dewr, ac yn y diwedd mae'n mynd am gic gornel. A chwarae teg i hwn, chwarae teg i Hindle, na'r ailwaith fe gael gwir afel ar ergyd. Ie, ti'n iawn. Mae sa'n byd yn anghywir efo'r challenge yna gan Stevens. Mae'n dod iddo fo. Mae Fflint
yn pwyso! Ac oedd honna, oedd hi ar Stevens. Ma' nhw'n nocio ar y drws. Ma' nhw'n curo ac yn curo. Stevens yn eicon cynnar. Mae o'n sgorio rhywbeth y golau mewn tymor. Cain y dri, mae o'n beryclus dod i fyny o'r amddiffyn ar cicio gosod neu cicio gornel. Mae ddech chi sôn am hynny, 8 gol ers 2012. 8 gol mewn 10 mlynedd. Ie, ond dyna pam mae'n amddiffynwr, de. Ond mae o'n dod i fyny. Ie, mae'n siŵr rhan fwy ohonyn nhw wedi bod o sefyllfa felly, yn dydyn. Dwi'n gwybod, ond ti'n edrych ar faint o golio Gareth Edwards, yr amddiffynwr, yn cael yn Gynarfon. Dwi'n gwybod gath ein rhyw 7 gol, 6 gol, enw fe. Bob cwsydliaeth. George Horan yn ydy esiampl bob blwyddyn yn ddi-ffail. A mae Simmons yn ddyn sydd wedi penderfynu, dydy. Mae o'n ddyn sydd wedi penderfynu. Mae rhaid fi wneud yn iawn am y gic na. Phillips oedd mewn efo fanna. A ddech y col. Unwaith eto, mae yna rhyw deimlad. Mae Hindle o bosib ydy'r ateb. A mae wedi bod yn ail hanner dipyn bach mwy anghyfforddus i amddiffyn Airbus nag oedd yr hanner cynta'n barod mewn i'r hanner awr ola o'r gêm yma. I bwy mae'n ei ddisgyn ac yn y diwedd, wel, Harrison gafodd yr ergyd ac oedd hi'n wyllt. Mae o'n cael llai o goliad na Stevens ydi yrfa a mae o'n 39 oed. Plygin ôl a bob dim mae o'n gwybod. Mae'n ymestyn i... Dwi'n dweud, mae'n hanner foli, mae'n ymestyn i gael i. 2 gol mewn 176 o gemau. Yn erbyn pwy? Y ddwy? Newydd? Newydd, ia. Ia, iawn. Wel, dyna un fainc, de. Dyma'r fainc arall, da ni fel ti'n wneud David. Pwy sa'ch di licio gweld, Nick, de? A wan, ar y 2 fainc yma. Sa Tommy Morgan. Dyma'i foment o lle mae o. Stori fendigedig gyda'n cyd sylwebydd ni. Hat-trick. Hat-trick mewn 11 munud, oedd o'n feddwl eilydd. Un dan eisiau fan hyn! Oedd hi ar y llinell! Rywsut. Mae'n cael ei harbed cic gornel fyddi a col oedd hwnna. A fe gafodd col afel yn ni. Bron yn gol i col. Nath o gadw i lawr a bob dim do. Oedd o methu ei llawer mwy gyda'r pwer tu ôl i. Oedd ei edrych bod ti'n mynd am y gol, jyst rhyw fath o wiriad. Garrett. Ar gic gornel y golwr. O, mynd amdani nawr te. Diaw. Ath i fyny. Y cyffyrddiad ola oedd hi ar... Wel, wan. Airbus. Sbiad. Iach ar diaw mynd. Wff. Dutton ddim wedi dod... Ni pwnio yn y diwad, mae'n jyst plygu fraich. A dyna ergyd col. Hwna'n arbediad gan Dutton yn y gol, i droed o. A da chi'n teimlo bod yn mynd i oedd fod yn brysur eto. Hindle. Garrett. A cic gol fydd honna. Ti'n cael cyfnod yn y gêm, mae Fflint yn cael rwan, mae rhaid i sgorio. Ac dwi'n gweld amddiffynwyr Airbus, maen nhw'n codi dwrn ar ei gilydd, maen nhw'n cymeradwyo ei gilydd, a da chi ryw deimlo fe alle rhwystro y Fflint rhag sgorio yma fod yn hob iddyn nhw fel uned amddiffynol. Mae'n dweud y cyfan am cymeriadau gynnwch chi yn y tîm. Os di Airbus gael rhywbeth allan o hon, y ffordd maen nhw wedi brwydro cystadlu, fedrach chi gofyn am fwy. Ansawdd ar y bêl, mae yna'n hollol agweddi eraill rhaid i gael i eraill gemau. Ond yn sicr, maen nhw'n torchi llewis. Gareth Edwards oedd yn y darlun fan'na i'w holl brofiad ac yn cyfarwyddo ac yn pregethu ac yn annog. Tyn. Sbiwch mae'r galed mae Hindle yn gweithio. Yr eilydd, Manus. O, yna fwy o angerdd yn yr ail hanner yma o ddigon o gymharu ar hanner cyntaf. O! Allen yn y diwedd yn ei chlirio Crowther efo Simmons. O! Wel, sawl cyfle
Sawl cyfle mae'r dyfarnwr yn mynd i gael I gosbi. Crowther. Ia, mae gan Simmons hawl I fod chydig bach yn anhapus fanna. Ac os doedd o ddim yn ffigio fanna, fe geisiodd aros ar ei draed. Mae garden felen I Piers am gael I mewn I ffrai sydd ddim byd o gwbl I wneud efo fo. Yr unig beth mae'n gwneud yn yr hael hanner yma. Wedi cwyno. Mae'n gwneud cadw I feddylfryd ar ei gêm fel oedd hanner cyntaf. A dyna ydych chi'n gael gan fachgen un ar 20 oed, ynddi, gallu mynd allan o gêm mor sydyn am wedi bod yn ddi hir, wan te? Ie, mae'n sefyll sy'n dda, mae'n cuddiad y bel, mae'n drosedd. Ond, oedd y gic allan yma na dwi'n mynd saff. Mae Crowther yn dweud nath o. Wel, y dyfarnwr yn y fan ar lle. Crowther. Diaw am mynd fyny amdani, dim am di ddisgyn iddo fo. Mae Crowther un o'r chwaraewyr nes yn mynd ar dynyrfa di hefyd I ddeu gwir. Ti'n gwybod mae yna trwy'r amser. Beaumont. Mae Stevens dod ar ei draws yn gael... O, ti'n gwybod fe, mae yna'n gret o beniad ar draws. Lle mae chwaraewyr y Fflint yn rhedag I mewn. Diaw methu I chyrraeddu. Mae nhw'n gofyn am drwbl Airbus. Mae'r bel cael ei chwarae fyny. Yli faint o araf mae nhw'n symud I fyny'r cae. Mae nhw'n dal yn amddiffyn mor dyfn. Mae nhw'n gwadd problemau eu hunan yn fan hyn. Yli faint o dim. Oedd I wrth y llun, da chi di wylio. Mae nhw'n amddiffyn allan I cwrt cosbi eu hunan. Gas, epyn bach. Mae'n wedi blino. Blinder ydi ond, de. Mae'n edrych I blino. Mae'n 38 oed cofia, a dwi yn dall. Mae chwaraewyr I gyd yn blino, ond pan mae'r pwysa ar ôl pwysa, ti angen ipyn bach mwy o gymorth gan dy chwaraewyr o gwmpas. A mae yna fwy na 20 munud o'r gêm eto I fynd. Pob un o chwaraewyr Airbus yn y cwrt cosbi. Wel, mae sgrech ambell un taflau wir ddiw. A mewn â hi, unwaith eto diaw, mae'n cael ei goryn I ddiheso. Ag arbediad gwych. Hindl o fe eto, mae Hindl di bod mor brysur yn yr ail hanner yma, a mae hwn di bod yn brysurach. Arbediad adweithiol campus. O, mae o'n cyffyrddiad cynta, a mae o'n ymatab, a mae'n bac I... Just sodliad. Sgil, techneg, campus, ond mae'r arbediad just mor dda. I pwy mae'n disgyn, os a hwnna di gallu mynd, Garrett yn ergydio, os ydi gallu mynd I unrhyw, os ydi gallu tasgu oddi ar unrhyw un. Ond mae Lewis Dutton yn sydyn yn goddiweddyd George Piers fel chwaraewr y gêm yma, dydy. Mae'n cael hael hanner i'w gofio. Mae yn, mewn amserau cyfnodau fel un, mae'n arbediad o lefel ucha, mae'n dod ato mor sydyn, mae yn y gornel, felly dod yn rhywbeth mae'n mynd I adweithio I, mae'n gorau trio darllen lle mae'n mynd I reid ti, a mae ar ei ffordd. Ac chwarae teg, fasa neb di disgwyl I Hindl wneud hynny. Na, sa. Yr unig ffordd oedd yn mynd I gael y bel at cyfeiriad y gol oedd efo sodliad. Carden felen I Cyran, a rhaid nhw fod ofalus pen I ben ar te. Mae'n ffwl I fi. Mae'n mynd I fodloni efo Carden felen. A dwi'n mynd syni bod Beaumont yn cael Carden felen hefyd. Am dwyllo? Ie, am dwyllo. Ddau ben I ben, ond dim mwy na hynny. Ei, o leia, da ni gael darbi bach wanig. Mae'n teimlo fel gêm wahanol ydy. Mae yna hawlia'r ardal y fan hyn. Gyd yn eisiau rwan di gol. Mae chwaraewyr mae'n nabod I gilydd. Mae nhw'n byw yn yr ardaloedd llawer ohonyn nhw. Allen. Sal ydy. Hollol sal. Cyfle I Piers gael ei chlirio hi. Di hwnna mynd I gael ei chadw allan na, di mae'n gig gornel. A dal I bwyso mae'r tîm cartre. A dwi'n just gweld Anthony Stevens yn canol amddiffyn y Fflint, yn just mynnu I chwaraewyr I aros I fewn a campio I fewn yn hanner Airbus I gael y gol. Mae o'n just codi so fo na pob. Mae'n deffro I gyd o'i gwmpas o. Mae dim ond i'ch atgoffa chi, di Fflint ddim wedi ennill adre eto'r tymor yma. Ia, dim ond 2 gêm sydd wedi bod ac os bod nhw'n paratoi y cae.
A maen nhw'n dal i chwilio am ei buddigoliaeth gyntaf. A sbiwch ar y tren bach wrth ymwyl y smotyn gwyn. Mae yna gewri a neb yn dalach na diaw. Mewn â hi, postyn pella, ddim digon cywir. Côl yn ei gadael i. Cyfleroedd i mewn eto, diaw mynd amdani. A mae yna gic o'r smotyn arall yn cael ei rhoi. Mae'r golwr yn cael ei gosbi am mynd mewn efo diaw. Ac am yr eildro yn yr ail hanner yma. Mae'n gic o'r smotyn i Fflint. Mae Edwards yn dal i brotestio fel y gwnaeth efo'r gyntaf. Iawn, yn be'n dweud ydy, ar y llygad cyntaf, dwi'n meddwl mae diaw yn cadw lygad ar y bel. Na ni weld os dio ddim. Mae'r bel yn mynd rhwng nhw, sa'r un o'r ddau yn cael cyffyrddiad dwi'n meddwl, nagos? Nagos. Mae Dutton yn mynd sydd trwy'r diaw. So wedi pwynio'r bel allan sef wedi bod yn broblem. Ond mae'r bel wedi mynd heibio nhw a drostyn nhw, a mae wedi dod ar dyn allan o ffordd. Felly, sa ddim cwynon yma arni. Os di'r golwr yn dod allan a pwnio'r bel a mynd trwy'r dyn, iawn. Ond os dio ddim yn cyrraedd y bel a dal fynd trwy'r dyn, mae'na broblem. Ac oedd o mor agos i gyffwrdd y bel yn doedd. Hynny oedd y ffin yn denau iawn. Wel, oedd hwn i gondewr, a ella doedd y golwr ddim. Mae'r eifo yn ei siŵr bod o'n ei cysylltiad efo'r bel pan mae o'n dod allan fel yna. Mae Simmons am drio eto, a mae Edwards yn defnyddio'i brofiad. Gareth Edwards yn cael rhyw air bach yn ei glisto. Dwi'n meddwl bod o'n deitha fo pa ffordd i fynd, ydy. A mae Simmons a'i ben i lawr. Mae'n canolbwyntio. A mae pawb yn chwarae'r gemau seicolegol. Gath o gardyn melyn yn fyna dyti? Na, dwi'n meddwl bod o wedi. O, nawr te mae'n mynd i gael un. Wel, mae di arbed un. A mae hon yn frwydr seicolegol ddifyr yn dydi. Felly dwi'n meddwl, cael geg dwi'n meddwl, neu gyda'n coch. A mae'r eildro yn yr ail hanner. Simmons yn erbyn Dutton. Mae'n mynd i ochr chwith y golwr. Lawr y canol unwaith yr rhagor. A mae rhaid i chi ddeud, mae Fflint wedi cael ei heiddiant. A maen nhw ar y blaen o gol i ddim. Gath o lawr y canol a gath y golwr ar y bediad ar y cyntaf. A rwan mae o'n sgorio lawr y canol o'n mynd eto, ond tro yma mae'n codi'r bel o ddiwrth y llawr a dros coesa Dutton yn y gol. Eto, just neud i benderfyniad, dim codi ben yn ei lygad i edrych lle mae'r golwr yn mynd. Ond oedd o mwy, dim aderus, mwy penderfynol, na i ddeud, i sgorio hwnna'n ar gynta. Nawr te, Adam Davies am yr eildro y tymor yma'n unig yn dod mlaen fel eilydd. Ac, wel, maen nhw angen, mae Airbus angen Adam Davies hollach. Maen nhw angen y peiriant sgorio i gael ei gyfle yn y Gynghrair uwch. Ti eisiau creu y cyfleon iddo fo felly, does? Oes. Felly mae rhaid nhw troi y momentum yma o'r gêm yma ar ei ffen, oherwydd Fflint dewis sgorio, un gol i ddim, a mae'r hyder yn ei chwarae nhw. Mae'n heiddi ar y blaen, dydyn. Mae Fflint yn heiddi ar y blaen. O, sa'n cwestiwn amdano fo. Yn yr ail hanner yma, mae wedi bod pen a sgwydda. A dydy Airbus yn ymosodol di cynnig dim i'r gêm. I fyny rwan. Ie, y math o gamgymeriad sydd ddim yn helpu tîm pan mae'ch tîm chi yn ddi hyder. O, Adam Davies. 10 gôl ar 20 y tymor diwetha. Y gŵr dorodd i goes yn mis Ebrill. Dio. Beth nhw'n disgwyl gwirthian sydd gan ni sydd wedi dod yn ôl a torri goes. Ond mewn amser,
Yn sicr, bydd yn ôl ar ei ora gobeithio. Mae'r gwir amdani ydy, fydd o eisiau chwarae mynd i'r bob gêm. Bydd, a mae'n, fel ti'n gwybod y hun, Nick, fel da ni'n gwybod dyle fi ddeud, mae'n gyfei amser i'r meddylfryd cael y hyder yn ôl yn y goes. Allan braidd yn fler gan Owen, ar ei holi mae Edwards. Tu ôl i Edwards mae Phillips y tu fewn iddo fo. Mae Palmer, chwarae nôl mae o. Edwards at Payne. Chwilio am Davies. Foment. Crowther. Da iawn am Tears. Unwaith eto Davies fathynnu amdani hi. A fo fydd y targed, os yma amheuaeth am hynny. Diaw, di aros lawr. Dyn yma rhan mawr i chwarae yn y gol, doedd? Arne fo oedd y drosedd. Ac mae'n mynd i fyny bob un cyfle mae'n gael yn dydi. A mae o'n oherwydd, mae o'n gymaint o broblem i unrhyw amddiffyn. A mae wedi gwneud hynny trwy tymor i ddeu gwir, ddech chi. Wel, dim ond 2 gôl sgan brif sgorio o'r Airbus, sef Steve Thomason, y captain sydd wedi gadael y cae, felly mas am llawer o dasg yn wynebu Davies i orffen yn brif sgoriwr eto. Mae o'n amddiffynwr canol, cofio'r brif sgoriwr. A mae hynny'n deud y cyfan dydi? Mae gynnu o'n. Mae bod tro'n anodd pan ti'n dod i fewn, ond edrych o'r tu allan, dwi'n ffrindiau fo Steve Shawn y ti wedi cael y sac wrth gwrs ar ôl cael dycharfiad efo Airbus, wedyn mae cael yn gymryd drosodd am gyfnod tan mae Jamie wedi dod i fewn rwan, Jamie Reed. A felly mae o'n gwybod y dasg a'r challenge gyda fe flaen. 13 o bwyntiau cyn y gêm heno, cyn y canlyniadau praw ma, a mae wedi dod yma fel rheolwr. Ond dyna pan mae'n dymor hir. Ia, be bynnag maen nhw'n gwneud o rwan ta ddiwedd y tymor, mae e'n adeiladu am tymorau i ddod. Da ni hanner ffordd ar ôl y gêm yma tan y toriad yn y Gynghrair. Mae'r Gynghrair wedi dechrau siapus rai os nosa. Do. Ydy'r bwlch yna. Faint o'r bwyntiau, dwi'n meddwl llia erioed y derwyddon cefn efo 9 pwynt tymor dwyta. Ydy Airbus, gynnwch chi ofn eich bod nhw'n mynd i orffan y tymor ella efo llai. Dwi'n licio, dwi'n licio Airbus, dwi'n licio fynd yna. Mae'n bod tro yn broffesiynol. Mae Diaw wedi gorfod gadael y maes. Ac Jordan Carroll sy'n dod ymlaen fel eilydd yn ei lefo. Un arall bachgen ifanc 11 oed sy'n gallu chwarae mewn sawl safle. Dyn sydd wedi sgorio nebyn Airbus y tymor yma. A dyma'i gyfle cyntaf o i wneud argraff. A mae'n bwydo y bel lawr at Hindle. Hindle, mae wedi gwneud yn dda. Mae'n cael ail hanner da. Nôl at Carroll. Carroll, pleisiad, oedd angen bod yn well. Ac osai at y 10 munud ola. 1 gic o'r smotyn y gwahaniau'r ddau dîm. A hwnna'n cael ei hildio gan y dyn sy'n benna gyfrifol bod dim yn 2 neu 4 i ddim. Davies. Ti just ffeindio'n anodd i chwilio sut mae Airbus wedi sgorio. Maen nhw'n trio chwarae'r bel yn dder, dwi licio hynna, ond pan maen nhw'n gol ar ei hol, dyn nhw ddim wedi creu dim byd, fatha chdi fynd wan, efo diaw wrth y cae, dos mwy yn ymgyrchol wan. O leia gyda chdi llawer mwy o jans i giro y frwydr yma yn yr awyr, mae Curran efo digon o brofiad i chwarae rhwng chwaraewyr. Ond mae Stevens just yn rheoli pethau yn y cefn a di tynnu pethau y chwaraewyr o'i gwmpas o yn gul ato fo. Be sa fi chi'n gwybod ydy Tommy Morgan, ti i dangos y siampl.
Sa Reed yn ystyried dod ei hyd ymlaen fel eilydd, dybed? Mae'n bethau rhyfeddach wedi digwydd. Rhys Griffiths yn dweud, ond ydy? Dim ond 35 oed i Jamie Reed, cofio. Ie. Am chwaraewr oedd o. Am chwaraewr oedd o. O, go iawn. Rai fi... Dwi'n cofio nôl i'r Bangor yn Curo'r Uwch Gynghrair a 42 o goliau mewn 52 gêm nath o chwarae i Fangor. A oedd o ar ben i gêm. A oedd o chwaraewr, oedd o'n medru gwneud da. Oedd o'n medru gwneud tri beth. Oedd o'n medru rhedeg y Sianeli chdi. Oedd o'n medru dod yn fyr i nôl y bel gyda chdi. Ac oedd o'n medru sgorio gols. Felly be mynd yn ddeitha chdi? Cymysgu i'w gêm. A bob dim oedd o'n neud oedd o'n safonol pan oedd o'n neud o. Rwan, mae o rwan yn gyda ysbrydoli mwy na erioed o'r blaen y tîm yma. Dydy o ddim wedi gorfod neud o'r blaen, hwn di'r swydd cyntaf fel rheolwr iddo fo. Felly mae'n efo ail gasglu, mae'n efo edrych ar y tymor hiria, ond edrych hefyd ar y tymor byr, o faint o bwysig ydi adeiladu a sut mae'n mynd i wneud o. A mwy pwysig recriwtio chwaraewyr, dim hen chwaraewyr sydd wedi chwarae yn y lefel yma, a chwarae yn Uwch Gynghrair Cymru, dos allan i chwilio amdanyn nhw, cael chwaraewyr ifanc ar fenthyg o Manchester United, Man City, Lerpwl o lle bynnag. Ie. O ro Colerpwl di sgorio Gynarfon nithiwr yn do. A mae o'r fenthyg o Lerpwl, a mae di sgorio mwy na un hefyd i Fangor, i Gynarfon, sori, mewn gema pwysig. McManus, mae ddwg na i Piers yn hytrach. Ie. Wedi cyrra'n fod yn ofalus. Mae'r wystredigaeth yn cynyddu. Mae wedi gweld y garden felen. A mae Piers ar garden melyn hefyd. A da chi ddim isio gwaharddiad na dach yn y cyflwr. Mae hwn yn chwarae'r profiadol. Mae nhw angen hwn. Ti'n gwybod. Mae gennych chi deimlad da rwystredig. Da ni'n clywed y llaw 180 o dorf yma. Gêm ddarbu yn Uwch Gynghrair Cymru. Nithiwr, o gyndach chi gêm rhwng Bari a Llanelli. Cyntaf nefyn ail, ond yng Nghyngor y De, hynny yw, o dan y cyngor yma, ac oedd yna 706 yn gwylio honna. Faint oedd yn Rhyl heddiw? Rhyl. Yn chwarae Bangor. Dros 700 yn fanna. Oes tad. Mae yna rhywbeth angen i drwsio, ond oes? O, go iawn. Go iawn, mae yna, a ti'n edrych ar y cewri na ti'n newid sôn am. Enwedig... Wel, y pedwar. Y pedwar, ia. Y pedwar ein y De ag yn y Gogledd. Bangor yn curo yn y Rhyl. Ar y bel fyw, y Rhyl di symud yn ôl yna. A hwn, Jamie Reed, y rheolwr, wedi chwarae i'r Rhyl, wedi chwarae i Fangor, wedi ennill pencampwriaeth efo'r ddau. Mae angen y clybiau mawr mae rhywsut yn ôl yn does. Yndi mae o'n. Jyst mae rhaid ni cael dros y blynyddoedd nesaf y cewri yn ôl, oherwydd y gema. A'r safona hefyd, mae rai fi ddeud mae wedi gollwng i pyn bach dros y blynyddoedd dwytha yma. Da ni wedi gweld o'r gema a faint o bell da ni'n mynd yn Ewrop pob blwyddyn. Chwaraewyr newydd i mewn. Mae eisiau recriwtio well fel clwbiau, barn fi di hyn. A rai fi sôn, Bangor 1876 ydyn nhw hefyd. Ia. A dim sôn am Bai Colwyn yn y sgwrs yma. A mae nhw cael anodd i gweld nhw. Dos fil gath nhw yn y byd Llandud o dechrau tymor. Piers. Dod fwy mewn i'r ail hanner. Mae'r ôl cael cychwyn tawelach. Hanner cynta. Pasfach glyfer fanne gan Edwards. At yr eirydd Cyrran. Ond ormod ar honna'n doedd. Da gan Cyrran. O pen oedd o Sgorio gan y caib yn lawr asgell wyth ma. Oedd o'n just yn slicio ei basio. Dych chi'n dod tu mewn i ddyn mewn dipyn. Mae'n un efo'r bas yna. Ie. Cyrran ar i osod o fyny, de. Ie, just overlapio. A gysau at y 5 munud ola. Ie, dwi'n siŵr na Anthony Stevens oedd yn penio hwnna i ffwrdd hefyd o ganol yr amddiffyn. Mae o'n... Ie. So Garden Felen wedi cael ei rhoi fan am wastraff amser. Ie, Gareth dwi'n meddwl wedi cael Garden Felen. Ia, foedd ar gosau i'r bel, de, a wedyn a tho, just aros ar ei ti i Anthony Stevens, erbyn mae o'n wedi taflu yn bellach i lawr y cae.
Ond yw Jones y dyfarnwr ddim yn cymryd hynny. Mae'r gosb ychwanegol ydy bod Phillips yn cael cyfle i daflu hon mewn. Edward wrth gwrs yn y targed. Dyfal barhau. Davies. Mae hwnna'n drosedd. Cyfle roedd i mewn. A mae Edwards yn honni bod hi yn y cwrt oddi byth. Danny Harrison yn dynnu fo lawr. Reit ar ochr y cwrt Cosby. Weld yn fan hyn. Harrison yn mynd yna. Mae o'n gwybod mae tu allan i cwrt Cosby. Ella mae o'n just yn rhagofn fo droifio. Mynd i mewn i'r cwrt Cosby. Neu dynnu fo i lawr tu allan. Mae yna Garden Felen yn cael ei roi hindl i protestio. Cega. Ac yn sydyn, fel oeddech chi'n deud, mae'n dechrau teimlo fel gêm ddarbu. Mae pobl yn colli tymer, mae pobl yn flin. A Hugh Jones yn efo'r tost arna fel pocad efo'r caden yn allan. Wel, sa gol i Airbus yn ganol i Helbilon yn gymaint o hwb iddyn nhw. Mae angen pêl dda i mewn. Mynd i hun! Draws wyneb y gol. Cic gornel ar weitha protestiadau Jordan Carroll. Ydy Gareth di mynd trwy'r golwr yma'n hyn. Dwi'n gwybod os ti'n ddain dwi'n brifo mal yn ei lawr yn y gol hefyd. Mae'n bêl mor anodd i ddelio fo. Mae'n cryfanu mewn at y golwr. Ond mae Gareth di mynd ar draws y gol. A dwi'n mynd saff os dwi'n rhedeg i mewn i'r golwr ta be fan hyn. Ond mae'r ddau di brifo. Mae'n un peth yn sicr, fydd o eisiau aros fyny ar gyfer y gic gornel os allo. Wel, ti o'r ongl yma ella. O na, mae'r ddau'n just syrthio. Mae'r golwr dwi'n meddwl yn cael llaw arni, dyna beth mae'n gic gornel. Wel, mi fysa hwn yn mynd ar ei bedwar i gael rhywbeth i Airbus. A pan da chi'n cofio, sut gath y gic o'r smotyn i rhoi mhen arall y cae. A dyma'r gynta. Hwna oedd y gic o'r smotyn gynta. A da ni gyd yn gwybod beth ddigwyddodd i honna. A mae Edwards yn mynd i fod yn awyddus iawn i ddod nôl os allo, a mae Phillips yn mynd i fod yn awyddus i oedi'r gic gornel nes i fod o'n ôl. Mae'r golwr yn dal i dderbyn triniaeth. A thor wrth y cae fan'na? Gareth, erwydd. Wel, mae rhaid fo fynd. Wel, nath yr ffisio am y golwr ta am Gareth. Mae'r ddau ffisio dwi'n ymlaen. Wel, wrth gwrs, di'r golwr ddim yn golwr yn wrth y cae, dyna di'n rheol, ond lle mae Gareth? O! Besa dda rwan, sa Gareth Edwards yn sgorio. Wel, beth yn... Tam VAR na byd. Oce. Phillips. O, dda'n y golwr di dal honna. Yn ffodus, allan â hi. Cyfer oedd hi nôl i mewn. Ac oedd hynny, mae'r rhai deud. Chydig bach yn wastraffus campaign yn doedd, efo pawb i fyny. Oed, pel sal i orffan efo. Gres o bel gan Jake i ddechrau dan trwy'r y golwr eto. Neu i fod dan bwysau yn barod, a wedyn gath o fi ddwylo ani'n iawn, ond gath o ddigon ani'n glirio'i. Ie, pan da chi efo golwr sy'n newydd gael triniaeth am gael ei anafu, da chi eisiau dweud am bwysau yn ydych chi'n rhoi'r bel dros y bar. Oedd hi'n gres o bel gan Jack. Ond y gwahaniaeth oedd yn y ddau, lle oedd y cic o'r smotyn, lle nath Dutton ddod sydd trwy diaw. Ie. Ffordd arall o gwmpas, Gareth Edwards ar trwy y golwr y fan hyn. I fi, dyna be oedd y gwahaniaeth pam oedd hi ddim yn gicio'r smotyn. Davies mewn braidd yn rhy galed na fan honno, a mae'n ddau weld o, yn fodlon brwydro, ie. A Jamie Reed yn ei annog ac yn deud ie. A mae bob munud mae hwn yn cael ar y cae, mae'n mynd i gryfhau o. A mae wedi mynd yn fler, yn dydi, mae wedi mynd yn fratiog iawn, iawn, iawn. Fflint yn apus efo hynny, wan, maen nhw gol i ddim, a mond i amddiffyn i gol maen nhw angen. A ti'n gweld y fan hyn, Stevens ddim yn mynd i fyny. Ti'n gweld yn y fan hyn ar y snôl. 5 munud o amser ychwanegol. McManus yr eilydd. Fe chydig bach o broblemau efo ei hun.
Ond oedd y gwiriad oedd i ar chwaraeodd y Fflint, mae'r tafiad i Airbus. Ac i fynd nôl at y cymal da ni wedi bod yn ddefnyddio'n sôn amdanyn nhw. Does gynnu nhw ddim i'w golli. Y bêl unwaith eto at Piers. Piers, Payne. Crowther yn dal i fynd. Curran. Palmer. Gormod arni. Cyfle, Malcolm, i ni sôn am seren y gêm? Wel, os yna un chwaraewr ar y cae yma hanner amser, oedd e ddim yn hapus efo safon y gêm. Anthony Stevens, llawn profiad yn y cefn, yn ganol amddiffyn. Doth o allan yma efo mission yn yr ail hanner. Mi nath o ddeitha'i dîm, da ni yn mynd i gyro'r gêm, a fel hyn wedi bod. Edrych arno fo fel a trwy gydol ail hanner, mae'n codi safona, mynnu perfformiadau o safon gyda'r chwaraewyr, a pa gathw'r cyfnod o'r gêm lle gadw Sharon yn yr ail hanner, nath o gymryd y mantas a dweud, wwan, rhaid i sgorio yn yr adag yna, a maen nhw wedi. Felly fo di seren y gêm, Anthony Stevens. Ie, diddorol iawn, pan ydych chi'n ystyried gystal nath Piers yn yr hanner cyntaf. Mae wedi cael ail hanner siomedig yn dydi, a Dutton, wel, mae o wedi gwneud arbediadau campus, ond weithiau, di'r seren ddim cweit mor amlwg, Malcolm, na di? Na, oherwydd, o gyda seren o gyda Dutton, fo oedd yn assist bach i'r kick-o'r spotting na, oherwydd na oedd o'n digon dewr i bwnio y bel o'na. Mae Hindle di chwarae'n dda yn yr ail hanner i fod yn deg. A Simmons sgorio'r unig gol y gêm clyfer fan e. Ennill gic gornel, dim yn unig yn gic gornel. Fydd am brys. Fydd ddim brys i chymryd i, mae'n ennill eiliadau hefyd. Ydy braidd yn gynnar i gadw un y gornel? Na di, Cole a Simmons efo'i gilydd. Cole. Amser parti, amser cliciau. Ac un cyfle arall falle i Airbus i thara i fyny'r cae. Pam ddim? Ia, fysa chdi medru deud i beth bach o showboatio, felly os chdi gael dy gicio, ti'n gofyn amdani, yn wedi gael diwedd gêm, ond dwi'n licio'r sgil. Oeddech chi'n gwneud hynny, Malcolm? Oeddech chi'n dangos eich hun weithiau? Na, beth ar gwrs. Na. O le mae gen y fain i rhywbeth yn debyg felly. Da ni fewn i'r ddau funud ola o'r 5. Dim di bod y gêm ore o bellffordd, ond mae di bod yn ail hanner wedi 5 mwy o ddigwyddiadau. O'n i am ddeud unio'r un peth. Sa'n di medru bod dim gwaith, na ddeud hynny, ond mae di bod lot gwell ail hanner do tempo. Lot mwy uchel a teimlad a emosiwn bod na darbi ydy'r gêm a mae'n mynd i bod yn 3 phwynt mawr i y Fflint oherwydd, dyn nhw'n di cyrraedd sgwech gêm a cyrraedd gêm gartra gyntaf nhw. Yep. Y demtasiwn di mynd am yr ail, ond mae yna sgrechian ar i Harry Owen arafu dipyn bach ar beda amser oedd o hwng dau feddwl. Mae Bas yn ddifrifol munud yn weddill i Airbus ddoi trywad bach yng nghynffon y gêm yma. Crowther. Ac Owen yn y diwedd yn ei chlirio allan o'r chwarae, gorfodi Airbus i ddod eto. Phillips yn anelu tuag at Davies. Anthony Stevens efo Davies yn amddiffyn seren y gêm, yn amddiffyn hyd at y diwedd. Ond wedi pidio mynd am yr hyrddiad. A mae'r peli mewn i'r cwr Cosby. Wedi bod yn wallus, bron yn ddieithriad gan yr ymwelwyr, a dyna'r gwahaniaeth Bears sydd wedi gwneud i ore. Curran mynd amdani. Mae'n apelio tair. Hwna werth golwg bach arall. Wow,
Ti'n gwybod be? A wyddoch chi fe ar ddigwyddiad ola yr gêm ddarbu rhwng Fflint ag Airbus. Mae Fflint wedi ennill adre am y tro cynta y tymor yma, a mae'r hediad difrifol Airbus yn para. Gêm isel i safon. Jamie Reed yn gweld maint y dasg sy'n ei wynebu o, unig gol y gêm wedi dod o'r smotyn gan Simmons i'r Fflint a'r sgôr derfynol yma. Y Fflint 1, Airbus dim. Diolch am eich cwmni chi. Nos da i chi wrth Malcolm Allen a finne. Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C.